Tak. Halo, selamat siang Mas Bro. Hari ini kita mancing di Semuntul, di dekat rumah teman saya. Langsung aja Mas Bro. Semoga katanya ada gabus dan serandang. Target kita itu aja, gabus sama serandang. Kita pakai soft amatir lur. Langsung aja Mas Bro, mantap. Trek na meringga, kocolan lumayan. Akhir yo. Nah samping. Samping. Kena bawah. Oh dia ngejar pocoknya ya. Serius nian. Oh meringga serius nian. Ay, muter boy sekalian. Jadi kita mengeksplor spotnya. Sepertinya mantap sekali spotnya Mas Bro. Mucel mang. Hah? Mucel. Iya. Strike Mas Bro. Kocolan lumayan lah. Strike. Strike Mas Bro. Lumayan. Mantap. Lumayan Mas Bro.
minta umpan. Mang. Wuhi. Air Mas Bro. Mantap. Mantap. Akhirnya nunggu cuaca dingin. Spotnya memang menjanjikan Mas Bro. Gak kecewa sampai kesini Mas Bro. Adonan gabus tuh aku udah pindah-pindah tadi. Mana? Tahu mana adonan gabus itu? Wajar, ngapalah udah pindah dia nih kata aku. 2 kali babon lanang nyamber, yang besarnya yang tengah situ. Hampir sekilo kalau tuh. Udah nyangkut. Wah, cepetan aku. Babon betinonya di bawah anakan itu. Udah kena juga. 3 kali nyamber babon betino. Hai. Kapat. Apa kah? Oh, rekam. Gila sambaran bang. Bedegu. Terkejut aku. Waduh, mantap Mas Bro. Kan. Jantungan Mas Bro. Babon. Barusan emang. Oh, sudah. Itu tadi dari sini. Banyak. Ini umpan. Ngikutin ya, kalau andalan. Moncel. Halo Mas Bro. Jangan lupa subscribe ya, like dan komen. Ada akan diupload sih. Guys, ini ada paman yang lagi nganu pancing. Teknik cara apa namanya, melayur ya. Ini juru kunci kita nah, tidur nah. Juru kunci kita nah. Bukan pawang. Ah, Pawang dedemin kalau ini kan. angler. Waduh, panas banget Mas Boy. Mas Bro. Ini sih mantap.
Rek. Rek. Babon. Babon. Ayo. Strike Mas Bro. Mantap. Amatir lur. Aduh. Gila tariannya. Berat nih. Aku nyangkut rata itu. Ini. Buntung. Rekam ya. Ngocel Mas Bro. Enggak, Om Andika.